Tete pinter. Onit itu datang seekor nyamuk. Las emen suaranya nggak ada. Kalau meletus, kalau bunyi meong, pipun, meongnya pipun. Kalau kambing bunyinya be. Oke. Tote ya be. Iya. Sayang. Sini. Meletus balon hijau. Kenapa? Sayang. Datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Tete, kambingnya pipun kambingnya. Be. Iya ini tuh. Meong pipun meong. Meletus balon hijau. Kenapa? Lemes, Tete lemes. Nggih. Datang muat ya. Apa itu? Ya kan? Nyala lagi. Nyala lagi. Bunyi. Kok bunyi? Alatnya lama ya. ya. Sudah? Ya, terima kasih. Dadah. Coba kita cek dulu. Lihat dulu. Kan dikasih. Jangan teriak malah dolan. Kenang gitu. Ya. Tulis Mbak. Tulis Mbak. Duduk. Bisa dulu. Ayo, duduk. No. Tete kenapa? Adiba ya. Adiba. Iya. Mbak ini